Талдықорғанда баскетболдан оқу жаттығу жиындарына келген спортшылар өтініш жазу арқылы референдумға қатысу мүмкіндігіне ие болды. Арысы, Ұлытау, Берісі, Жамбыл облыстарынан бас қосқан баскетболшылар ата заңмен бекітілген құқығын пайдаланды. Референдумға қатысып, мемлекеттің дамуына үлес қосқан спортшы қыздар арасында алғаш рет дауыс бергендер бар. Азаматтық борышымды орындау үшін өтініш жазып, өз таңдауымды жасадым. Бұл менің алғаш жасап тұрған таңдауым, дауыс беруім. Сол үшін өте қобалжып тұрмын, бірақ азаматтық борыш орындалды.